abecedario Burpee. 64 codones. Cada uno hecho de 3 letras que codifican un aminoácido. Ejemplo: fenilalanina. La fenilalanina es un aminoácido cuyo codón es UUU. Vamos a hablar de la glicina. ¿Qué va después de la S? Todos estos aminoácidos terminan en ida. La glicina V. W. es GGC. Y. 4 aminoácidos diferentes Z. que codifican glicina. 4 codones. Se acabó.